Sit et benedictio, procidenti abud roque comparsi laudatio. Amen. Amen. Ted mo kadakwada tinilangitan na tinapay. Ngadakyan kwa na ti amin animas ananam. Kumararag tayo, O Diyos, ngay tinakaskas daw sa sakramento, imbatim kadakam ti pakaraglagipan mi ti panagdaydayo mi kadagiti na santo na misteryo ti bagikan daram. Tapno may kari kami akan kanang ti bunga ti panubot mo kada kami. Sikang agbiag kanagari a Diyos, sagraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan inggana. Madaydayaw ti Diyos, madaydayaw ti nasantuan anagan na, madaydayaw na Jesu-Kristo na paypayso a Diyos, kat na paypaysumat a tao, madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw ti nasantuan na puso na, madaydayaw ti napatigunay adara na, madaydayaw ni Jesus iti nasantuan na sakramento ti altar, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa, madaydayaw tinaindaklan ngayon na ti Diyos ninainggasatan a Maria. Madaydayaw tinasantuan ken dinamulitan na panakabukel na. Madaydayaw tinaglorya na panakayulin at sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Birhen kanina. Madaydayaw ni San Jose na tepelunay nga asawa na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti anghel ken sa santo na. O sakramento
ti awis na. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna ti Apo. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May kalima a Domingo ti Kwaresma na unday apanawanan dati nga dalyasat nga agturong iti panagpabaro, panagbalbaliw, panagbabawi kadagiti basbasol tayo, panagkikapya iti Ama ken iti tunggal maysa. Ti kagimungan tayo maysa a familia, baybayabayan, tartarabayan, ti Dios tapno agturong tayo kas maysa sangsang katimpuyog iti biag ti pagarian na narasi ken nakapoy tayo nga madalata ti Apo amang nakam nga datay amin maikaritay kuma iti biag nga agnanayon iti sidong na. Sa ganahan tayo, dagiti bagbagi tayo. Agbabawi tayo, karagiti basbasol tayo. Tapno maikari tayo ang makiranod, karagiti na santuan a misteryo. Si kanay baon, tapno pa imbagam, dagiti pusong agbabawi. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Sika ngay may tapno ayabam dagiti managbasol. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Sika sinutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo. Pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamawin nga iturong iti biag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, inyawat ti anak mo ti bagina amatay, gapu iti ayat na iti lubong. Babaan ti tulong mo, mabirukan mi ket siraragsak kami kumaamag na iti ayat mo. Gapo ken Jesucristo nga anak mo ket Apo mi, isu a Dios sa magipagbiag ken magipagariken ka ken iti Espiritu Santo. Ti agnanayon nga awan tinggana. Ti maybasa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kastoy ti kuna ti Apo. Nangaramid idi ti Apo, iti dalan iti baybay. Maysa apagnaan nga aglasat iti nadawel adanu. Inturong na tinabileg nga armada, iti pakadadaelan na. Armada abuklen dagiti lugan a pakigubat, ken dagiti nagkabalyo. Limned da ket didan limungaw,
naidepda akas da silaw ti kandela. Lipaten yu dagiti na palabas a pasamak. Diyo panpanunutenen dagiti nalpasen a naaramid. Kitaen yu ti baro a banag nga aramidek. Mangrugin nga agparang, makita yu itan. Mga ramidak iti dalan nga aglasat iti letang. Sadyay, ikan kayto kadagiti ubbog ti danum. Uray dagiti atap nga animal, itanok dakto. Idaydayaw dakto dagiti avestrus ken lobo. Inton pagayusek dagiti karayan iti letang, tapno adda inumen dagiti pinilik at tattao. Isuda dagiti tattao a pinaraswak nga agpaay kanyak, ket ikankantadan to ti pakaydaydayawak. Ti sao ti Apo. Dadakkel a bambanag ti impaay ti Diyos kada kami, ket anyan aragsak mi. Idi isubli na kami ti Apo iglesion, kas kamla agtagtagainep. Kas taunay ti katkatawa ken kankantami gapu iti ragu. Iti kasta, kuna dagiti sa bali a nasyon. Impaay ti Apo dagiti na indaklan a banag kadakwada. Agpaiso nga impaay na dagiti dadakkel a bambanag kada kami, ket anyan aragsak mi. O Apo, isubli na kami kadi iti sigod arang aymi, kas iti panangpunno ti danum kadagiti na mag-aakarayan. Ipalubos mo kadi adagiti naglulwa bayat ti panagmulada. Siraragsak danto inton agapit da. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon asiawit iti bini. Agsubli danto asiraragsak asiawit da iti apit. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ibilang po amin apukaw gapo iti napatpateg apanakamu ken Kristo Jesus nga apok. Gapo ken kuana imbilang kon ti amin na banag. Impurwak ko ti aminen akasrugit tapno magunod ko ni Kristo. Ket awan ti pagkurangan ti panakipagmaymaysak ken kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg, wen ti kinalinteg a magunod babaen ti panagtungpal iti linteg. Adda kanya kon ti kinalinteg a magunod babaen ti pamati ken Kristo, wen ti kinalinteg nga agtaod iti Dios. Ken maibatay ti pamati. Tila tarigagayak isu ti panakaamamok ken Kristo. Ti panakapadas ko iti panagbalin ti panagungar na. Ti panakipagsagabak ken kuana ken ti panagbalin ko akas ken kuana iti ipapatay na bareng no mapagungarak tumet. Jak ko naen anagunod kon daytoy. Jakmet ko naen nga awan pagkurangak. Ikagumakit diya tagikuan daytoy agsipod ta na tagikuan ako ni Kristo Jesus. Kinapudno na kakabsat. Jak ibaga anaragpat kun daytoy. Aramidek ket di timay sa abanag. Lipatek amin anapalabas. Ket ipakat ko ti amin akabailak. Amang gunud iti adda iti masangwanan. Iti kasta, si pipengetak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan, tapno magunud ko ti gungguna ngayaw awes ti Diyos kadatayo,
iti biag ijay nga to babaen ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Sidadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Pulok tamtoy panunot ko, ipay mo ka bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso, nga agtungpal nakem mo. Sidadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo. Maitantan og tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Napan ni Jesus ijay bantay ulibo. Kabigatan na nasapa ang nagsubli idiyay templo. Inaribungbungan ti adu a tao ken nagtugaw ang nangisuro kadakwada. Iniyeg dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti fariseyo ti maysa a babae a natiliwanda a makikakaidda iti dina asawa. Pinagtakder da iti sangwanan da amin. Maestro kinunada ken Jesus, natiliwan mi daytoy a babae a makikakaidda iti dina asawa. Kas mayanurot iti linteg, imbilin ni Moises a mapapatay ti kasta babae iti panakabato. Anya ti kunam. Kinunada daytoy a pangsuot ken Jesus, tapno da panggapuanda a mangidarum ken kuana. Ngem nagrukob ni Jesus, ket pinagsurat na tiramay na iti daga. Idi ulit-ulitan da ti saludsud da, ti makder, ket kinunana kadakwada. Ti awanan basol kada kayo, ti umuna amang bato ken kuana. Nagrukob manen a nagsurat iti daga. Ngem idi manggagda ti kinunana maysa-maysa pimmanaw. Immuna dagiti nataengan. Agingga anilaeng Jesus tinabati ken ti babae nga agtaktakder paylaeng iti sangwanan na. Ti makder ni Jesus ket kinunana ken kuana, babae, sadino ti ayandan? Awan kadi ti dagbati amang dusa ken ka? Awan, Apo, insungbat na. Kinuna ni Jesus, uray siya, saan ka adusaan? Inkan, ket saan ka nga agbasulen. Ti ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek, agakabsat ko kan Apo tayo a Hesu Kristo. 5 a Domingo ti Kwaresma, 5 alawas, maudi alawas ita. Nga agam amiris tayo, ada tayo iti letang, nangagantay iti umuna ama ibasa, ti libro ni Propeta Isayas, kas la letang, kas kinapo Isus, so patapulong aldaw, nga napanje letang,
panagamiris, nagbalintay ka di nga napudno, kadagiti karkari tayo di nagbunyag tayo, panamati iti Dios, panaglikod iti kinadakes, pananglaksid kini Satanas. Sagsaganaan tayo, tibagbagi tayo, tapno pabaruan tayo dagiti nga karkari. Iti pungto, ti ramrambak, ti Kwaresma, ken ti triduo, ti Paskwa, ti panagtutuok, ti papatay, ken panagungar ti Apo. Umuna nga Domingo ti Kwaresma, na ipalagip, ti gagangay, apaset, ti biag, ti maysa Kristiyano, sulisog. Sulisog nga saan, iti mismo nga langana kananiyaman iti nga sulisog sa anabasol ngem ti kanito nga rumukma margreg ken madalupo tayo iti dayta nga dakes. Sulisog nga mangpatibker no masarkedan no mutay nga sangwen babaen met laeng titulong grasya panakabalin ti Dios. Sulisog nga mangpasinaw kadagiti gagam ken tarigagay tayo. Sulisog nga mangpatibker iti panagayat pamati ken panagtaleg tayo ken ni Apo Dios. May kadua nga Domingo ti panagbalbaliw ti langan ni Jesus iti baet dagiti adu nga pakarigatan ken pakarikutan madandanagan dagiti nga adalan ibaga ni Apo Jesus nga mapapatay marigat da nga maawatan nga ti wagas ni Apo Jesus ket agsagaba may sakripisyo agtuok agpakumbaba matay. Imparang na ti gloria ken dayag, magunod na ken magunod tay amin, babaan ti panagtutok ipapatay ken panagungar na. Ti gloria ken dayag, no balbaliw tayo, no pabaruan tayo ti biag tayo, no pudpudno nga suroten tayo na Apo Isus. May katlo, nga Domingo ti Kwaresma, dagiti agparang nga dusa, numatay tayo, gaputa dusa, ngam saan adusa matay tayo amin kinagpaysuray ta ngam dagiti amin nga pagpasaran ken lakaman tayo nga tuok ken rigat sana dusa ni parang tinununeg nga anag da mangtulong mangpatibker mangiparangarang ay ayaten na tayo pailaeng ti Dios. Adu dagiti palubos na nga palagip ngam awan kaggapu ken kuana nga dakes ken negatibo biga kinaimbag ti Dios. Kinaimbag laeng ti turong nga ipaay na kada tayo. Idi na pa na Domingo ti langit nga agragsak gapo iti maysa nga loser agbabawi maamiris na naiwawa napukaw makikapya iti Ama agragsak agpiang-piang ti ragsak ti langit ken daga gapo ti panagsubli ti naiwawa nga anak iti pagtaengan ni Ama na. Tinaywawa nga anak, no pinagturay na ti panakaabak, pinagturay na ti upay, awanan ti ginanab na. Ngam maminado, kasi namiris tayo di Domingo, ladawan tayo ti kanayon nga maabak, tinakom na, loser. Ita, ti babae, nga insakit ni Apo Isus. Ti babae, nga saan nga kayat ni Isus nga makondenar. Imparang namat nga no da pamati ada talaged tayo babaan ti tokay ken sagid ti Dios ket subadan tayo dayta sana mangbaybay ati Dios adala ta iti baet dagiti adu nga rikot uray na palalo tayo managbasol uray na peklan tayo nga managbasol panangabak latta winner anya tiladawan ken senyal dagiti mga baabak dagiti winner gagangay nagitang panangabak no sarita ti panangabak ti sabong ngem mangirurumen panangabak ti waiting ngem mangirurumen taem nagad-ado dagiti pagarupen ti nga nagsiat nga panangabak ngem mangirurumen kamaudianan na maamiris ti mangirurumen manya dagiti panangabak amayataday kas ti panangabak ni Apo Isus iti dayta pandakadebate pandapakatan nangiparangday iti babae nga natiliwan nga makikakaidda iti san nga asawa ket kalpasan na pinaneknekan ken pinasengkedan na Apo Isus maminsan pay ti panangilala ti panangipategna
iti uray pa'y nakadakdakes, uray pa'y nakadagdagsen ti basol na. Kitaan nyo, napandan, pinakatan, iti dayta, nga tao, nga natiliwanda kano, kasano nga ta nga natiliwanda, napanda nga ta sinisiim, ni awamutin da di umuna nga pids na, tayo na ulawak ditan. Okay. Kasyan na kami. Da. Nya dagiti ladawan kasano tay nga agbalin mo nga mangabak nga saan nga iti palso nga panangabak pampanunutan tayo ti balay giti kinaimbag no idi na pang nga Domingo losers anya dagiti losers kasano met nga mabukal ken masangal ti winner. Winners are moral persons. Dagiti winner, dagiti mga abak ket tattao nga daan moralidad. Ammo da tinaimbag, ammo da tidakes. Makita da tinaimbag, makita da tidakes. Pilyon da ti kinaimbag, laksiden da ti kinadakes. Dayta. Hangkang nga winner, no mo kabailang nga pilyon ti kinaimbag, laksidem ti kinadakes. Duma ti panagbiag tayo ka agala-ala, tumaw-tawar, ken agsinnabat. Intunukan makita tayo sa ngadakes sa mga naimbag. Intunukan awan, neutral. Balin nga rod sa ngadakes sa mga naimbag. Nya inaramid mo pangkadya simbahan na pangkanakimisa nya binanag mo awan tinaimbag awan mo tidakes na pangkanaturog kanta nga panggibos or orayom sermon or orasam hey dakes pangkanakisarak kinapo Diyos nga pinagbayagan na tungpal bilin hanga usto tapusom nalpas loser. Ti winner makita tayo dito nga sitwasyon imparang da dito nga babae automatic itilintag kondenar ekspektaran da nga na po Isus kondenaran na amuda dagiti naramid na kinasyan na pinaimbag na dagiti managdakdakes tano masakit maibilang nga dusa dayay kadayay nga dusa na pinaimbag na po ital daw ti panaginana mangbirbiro dalat tati panglangdetan da ken kuana tano matiliw ka masapul nga mapatay ta mangisurusuro iti balinswak sa nga maiyataday so dagiti birbiro kun hanmet handa mo naala handa mo pagarupundan nga mabaling nga ibaganan nga dito nga babae saan mabaling mga awan denggan yo ake no ibagana denggan yo nga rod timbagan ni Moses na bato-bato natay naa hamutan nga mangilala hamutan nga mangisakit apa nga tuloknan makonfuse dagiti tattaon sa balik di timbagana ti awanan basol iso ti umuna amang bato ken kuana sinagid na ti adda kadakwada amin ti konsensyada ken iti panakaamiris nga pada-pada da ken pada-pada tay amin ama nagbasol ken narasi data dapay nakatagari inot api manaw da amin na amiris da nakita da ngam pimanaw dan handa nga naaklon pikasano nga muda kumanda di babae nga managbasol sinisiim da sinursurot da dapay patapata nga may sadamet kadagiti ng kakaida agasem apay nga mom kunada dagiti maibilang ang mga abak agbalaygi adaan balaygi addaan da iti moralidad tibker ti kananakam amang takder ti kinaimbag mangpanaw manglaksid mangliklik iti kinadakes tattao nga agaramid dati kinaimbag sanda nga karimon ti dakes gapula iti bain pimmanaw dan ta mabainda nabainanda ti muna ti awanan basol isu ti muna nga mang bato na amiris da amin pimmanaw dan gapu ti bain ngam no adala ang kumapanangaklon nalabit adadadayay ngam inaklon da mapasamak nga no daduma
agaramid ka nagkuti ka naggaraw tayo, gapo itibain, gapo ti kongkong kona ti tao, hamete nga di kona ni Apo Dios. No gamiris tayo imbes nga di kong kona ti na santo na surat, kon kona ti Apo, kon kona ti iglesia tayo, di meten kon kona ti sabali. Naritan ti poon kan gapon ti pagchichismisan nga layunan. Pag sa tungtongan nga layunan, katoy kanomat. Yung ti mangiturturong taming nga, rapay na kayo kanomat, di kayo magsasaumat, si kakanomat. Puro mo di kong kona ti sabalin, hanga di kuna ni Apo Dios. Winners know the rightful place. May kadwa, dagiti agbalaygi, dagiti mga abak, dagiti winner. Amo da ti lugar da, amo da ti kasasaad da, amo da ti tiyempo nga mayataday, amo da ti lugar nga mayataday. Dagiti loser, di da mo ti tiyempo, wrong place at the wrong time. Puro wrong. Erratic nga talaga. Na dumadumakan na kadadulat nga pagkurangan kan pagbidutan. Wala sa lugar, wala sa ayos, nariribok, nagulo, awan ti ornos, aglalaok, agala amin, mabalin amin. Awan ti ornos, wala sa lugar, wala sa disiplina ang maraming tao. Nagiti winner katattao nga si aawat ken addaan panakaammo ken mapagtalinaedda ti ornos ken panagsusurot. Idinto nga ti loser saan nga agsusurot, maululaw, matiktikaw, maalalilaw. Dayta, nalaka nga maalilaw. Papili na ngagpadi hanggang nga naiban ngagpadi. Papili na ngagmadri hanggang nga naiban nga madri. Papili na nga magkiasawa hanggang nga iso tinakaayaban na. Papili na nga baak hanggang nga iso nakaiba hanggang naragsak. Apo, anya ti pangayayabam kanya, padi, madre, baak, naasawaan. Nagiasawa, ay, di na mo magkiasawa, di na mo agaywan. Diyala bagbagin na ti ay ayaten na, nga maayat ti sabali, kasano nga ron nga magkiasawa, kaya bagbagin na ti ay ayaten na. Naulawan, kasano nga ron nga agpadi kada agmadre, awang pay ragsak iti biyag na. Sila agaw awit iti cross. Asala na ilansa, kasala rupa latan na tinadagsen na took. Natam. Ti winner, amuna. Anya dagiti sagot niya Apo Dios. Anya dagiti pangawawisan na kingka. Tatatag tutubong niya pangawawisan na. Ay bumaknang, tarunotek ti kwartak, kanurunotek ti biyag ko. Itinaganas nga biyag. Dayta ti turong mo, dayta ti serbim. Nya obobraam di ti biyag mo. Dagiti winner, amoda ti turungda, amoda ti lugarda, ada tonos, ada ornos. Saan nga nariribok, nawara, nagulo, saan nga agsusurot. Dagiti winner, saan nga nasao, saan nga daldal. Tano, loser, daldal. Reaksyon, daldal, o repay ti luwalo, nagaduma sa una. Daldal, awan ti tunos na. Dagiti winner napigsa ti virus da nga mangguyugoy iti panagbalin nga naimbag ken nalinteg. Winner ka ba? Ada naawis mo iti nagsukat ka, hangka nagawis ngam naguyugoy. Ada ka robam nga umapal ta nagaget ka nga makimisa. Ket ure langan naalisan kapag mo nagsuka meten ka umay. Uno dado tinabugaw. Deta. Kadwa nga makimisa, haanen, sudaitan. Ina makimisa ta masaraka data, haanen, sudaitan. Winner ka ba? Ada na guyugoy, akabalay mo? Uno tabao da nga tabao talikuda, misa nga misa data. Di na pa amo ti tumolong dito balay, reyna, suberbiada, galamangan. Misa nga misa, di mo sumingpet. Ada ka robam? Nga naakaram, winner ka. Ngam naawam pa'y maalisan. Iti 80 atawan na napan nakimkimisam. Kamang pa'y maguyugoy mo. Hangat isawa. Nakita na ka, alo nagsingpo, dati nga bakot. Agsukata mo tunti na makimisa.
hanmet agtabao met so daytan loser aksamet tam takaabay mo rupa ti loser uno winner numat maturog loser ano man sapul na po Diyos nga denggenan loser ka ba lah kastagayam apaw winner ada namnama na dataleg na datalagod na kini Apo Diyos ni Apo Diyos timang baybayabay ken kuana hanga mapugsat jerik na narita mapan makimisa adamot at tao nga naguyugoy ti panakakita da ken kuana nanya winner ala manan nya pa ti pagamirisam iti winner ken loser je loser nya tinaudi nga linaon ti patangan niyo di jay nakipatangam nya linaon ti tongtongan niyo dilaw, uyaw, kritisismo, ngarenget, complain. Ado nga man saom, puro amin negatibo, puro amin dakes, loser. Awan lang amin namin magkita na puro amin dilaw, uyaw, da kita, nagdugyot, da kita, sugaba, manggagamon, da kita. Iso na laang tiyan na mauyaw. Iso na laang tinalaing ka na siglat, Fariseo. Di Fariseo kan mamaestro tilintag siputan dalang na po Isus takitaan daw niya pangyabutan da ken kuana tanu lang ilang deeda nga mapapatayon pumigpig sa nga gagarda at mauding nga lawas dagiti maibasa met pumigpig sa aging gana nga intunukan simana intunukan mapapatay kitaan tayo nya dagiti laon linaon dagiti ibagbaga tayo nagababaa gasem babae sa dino ti ayandan awan kade tirabati amang dusa ken ka ababa awan apo jay loser sanga da loson ti istoryaan ken ibaganan loser naagatidog ti eksplanasyon na haratatatatatatatata naagatidog harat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  Armalite tunggal agawid ka iti malam yaday apo baglaki din gawid ako mati malam nga nagapugyo trabaho ko nagapam lakaya pa nga naladaw ka makapidutok siya ko ipaladaw jay tawa ko nang arja asawa ko so baglaki din apo gyaman aktanaan nang asawa kung kunalaki din baka no da asawa kada katugangak ay apo sumang petak ti sabado dadataw ti sweldaw rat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  apa nga nagapgad ti lutom bagat ratatatatata pa yamanam tada para lutom apay kawangkan manong katawan nga glulutom nagado ibaganan daytoy awan apo nagababa ngumjoon uneg na natukay ken natignayon narikna na ti panangilalaken panangisakit na Apo Isus kitaan tayo man loser tayo wano winner no nagado man siya nagado puro amin iso daytan loser Kalo, may kapat. Ti winner, sandang agtalag si bubulusek. Amun dangan nalaing, awaten dangan nalaing, sukimaten da, amirisen da. Sakbay nga agtalag da. Dapay tata. Winner kan loser. Ti winner, agsukimat, agamiris. Tatana ke loser nga ta aminan inaram na bigat sinungbatan na ti aldaw nagdate dan ti rabii nagasawa da kabigatan na nagdaras wangklek di may samet nagsaba da di elevator kiniddayan na may san nagtalukod sin moroten one night stand kunadan nagawidan da di balasang ay ada anak-anak nga imported artista dyan nakita na dyan elevator kaya nati aganak ti artista tayo may samot kaya nati aganak iti pade timang potot kanyana ay apo pakawanam gasem loser nagdaras daytoy agamiris agtanang ti winner amuan na sukimaten na awaten na nga bulusek nga paspasurot uno ag talaklatan nga si bubulusek uno lad is blind ang kasarakan
bullshit ni ayat. Mahal ko siya. Unang madasawanan, basta mahal ko siya. Love is blind. Mahal ko siya. Unang pade. Hindi bale, mahal ko siya. Sunalpas. Nolawagasat. Tiwiner, agamiris. Naamo akas kalapati, nasidap akas serpiente. Talaga, ni laeng Apo Dios, ti maikari, nga pagtalkan tayo iti amin-aminan awan ti amiris nunya ti inbagana ay Apo mabaling nga nariknamon nga napadasamot iti naluko manyangay nalilaw gapo tadika nagamiris ken nagtanang may kalima dagiti winner ket silulukat iti panagbalbaliw. Kaya ada ti panagbalbaliw. Dagiti loser, ay natangken, natiri. Stubborn, natiri. Oragan anong ka, natangken ti ulo na. Nariga na nga maawa, apay kasta, apay idi ka man, apay di pala kasla idi, apay di pala idi. Intagbat ti danom. Papili na pala tag siyampo ti arutang, kanagano nga rejoice. Amon pa'y katarutangan Apo, garami. Basta da ito, papili na pailaan ti aglugan ti karison, kada tren, kada eroplano, magmagna aklatan. Ang mga numaaksidintiak, so nalpas. Taam, hanakayat ti panagpabaro, nakasira, saan nga silulukat iti panagpabaro, basta da ito latan, katoy ko latan na loser. Apay, babae, awan da ka di aminan, awan, sir. Makita yo, ti galad ken kababalan jay babae, natignay, iti approach ken wagas ni Apo Isus, nga nangipakita iti panakailala, uray no, makundinar ka, mapapatay ko ma. Ang kading ti galad tayo, no da nagkamali, ay nayunampay, ay rebeng na, malungsot yung pagbaludan. Naa, apay hangka nagkamkamali ti panagbiag mo, hangka nga managbasol, di tayo mapupuutan. No da duman, no da nakita tayo nga nagkamali, kasla tayo kalilintigan, self-righteous ken kasasantuan, dakes, loser. Taong dati babae, na malbaliw nga namin pinsan, no gayam, adda tignay ken tukay ken asi ken panangilala nga may pakita tayo matiti nagbiddot panggapuan na dayay nga agbalbaliw ngem gaputan na po patyan amo pa nagbalbaliw data diyan na patyan day take gameng masapol nga madusa ala sikang ka nagkamkamali dito iti may nga maisuro ita kada tayo agparben agayat umawat. Kasam da ito ni Jesus nga mismo, babae nga mapapatay, gabot kadagsan ti basol na, umimpakita natin panangilalana. Nagbalbaliw, wala jayon. Ang mga tanga may bagangan ay kuleng, ngum narikna na. Babae, asawa ng bayan, pagbinditaan. Ni, ang mga nakimisa da kita babairo. O iso ta kumatanong kita ang muda da kita babairo. Awang mo dati ang amo nga babairo. Awan, so mayat ko madato kita taong nga si kamo apo tatati mangid kedang ay ko inya nga raw ko. Kita gagayam ko dagi ko. Awan da talaga. Baka napanda nagbabae. Awan da mo. Yung kita apo awan da. May kanam dagiti winner amo dati dumngeg dagiti loser toleng toleng awan denggen na jela ang kaya na ti pakpakayanan ye winner si lulukat nga dumngeg na inayad nga agpungtot ye loser awan nakabasit agsyodot nalaka nga agpungtot kalmado ti winner
na narigat nga agitid iti reaksyon idinto nga dayjay loser ay managpudpudot kanayon nga napudot ti ulo na kanang naglakang nga agunget nga dagita ti loser ket malmalday na alipunget naunget awan anos na mangedkedeng mangokokom daytan kita manjabay mo na lalo no asawam mangokokom ka amamu ka lagi nita kayo nga agasawa no kaabay mo awan anos na masyudsyudot ni Mother Teresa kunana no ti tiyempom ket mangedkedeng ket mangokokom iti padam nga tao awan tiyempom awan panawon mo nga mangayat kadakwada Nung ka namang dildilaw kini manugang mo, sipsiputam kwa na mga tadatan. Ramida na mga tadatan. Siputam laeng ken okomam ken ked ngam awan simpom nga agayat. Nagbaling kamuting nga justice wano Supreme Court. Sikati Supreme Court data kasta data. Data Supreme Court. Sikamutin ti okom dapat cimpum kano nga mangayat awan tati obaramlatan mangok okom tunggal makitam inukommon aday bagamon inukommon so nga uray sa ni Apo Isus ti sumbrek uray no ni Santo Papa to may mga kasaba awanen inukommon dakis latati pa nagkitam datang nga karobamon intagbat ti danom pulos nga mga makitan nga anak ti Dios gasam na po Isus napeklan nga managbaso nadagsin dayta babae nga makikamalala hindi mo ano uson naman na po pagkawanan na po Diyos man nga maapo kasyan na kami may kapito ngit kita ang dati pagurasan dan kasla napukawan dati oras no may daka nakimisa niya ay po napukawan ak sayang ada jaya ko macindaan ni supaya maganan siya napukawan to oras no may ka magkimisa ore ka pipintasan jerilom kada kanginginaan kekita ka nga kita awan sirsirbina ti mad ni kimisam ti kita ka mga kita tarilom ang kalata ko maimimayon apaya kasangsangom nga po Diyos aday bagbagana kita ka mga kita iyat atidog ko ipayon ata ito no may nga lawas nakat atidog ano may ram kayon nga agmulmulang lang lata ay mo no alawaaw no sumsumbalik yan barot tirilok nagpintas madamatisin mo kita ka nga kita sayang pedua ti winner dua langan na may kapito ti winner proactive jay loser reactive nyati kaya nasa una po ti proactive kan reactive da kuma meeting jay asemblea ti barangay datay aming nga makita na kumade daya reactive aming nga makita na manipudrugi ti meeting aging gana malpas ti meeting balinsuak aming nga makita na nangisit kendakes nagidigi kaya na ti umasis nga kapitan paksiwon na daya kapitan kada report so dati nalaing daya reactive ti pastoral leader mat nga ti reactive nga pastoral leader awan lamok patyan no may mga mabalin data narigat da ko pagtutungtuan tayo man dato tayo pada sa narigat imposible data narigat da jay ti reactive ti proactive one man ipahadas tayo man da jay ti proactive ala ka ipahadas tayo man kitaan tayo man jay reactive wan lamok handa mo amin di kita makimisa nagawa dalang no dapatupat kas jay reactive reactive proactive adala ta lugar ti mabalin nga ramiden ken bumangunan ti winner dayta oray mano iti panang provokar mo na timbeng ken nasimbeng latta ti panagsauna agi basar kadagiti umiso ken nasyaat ken mabaling nga mabanag hang agi basar iti syodot ka paspasagidan nak dagiti reactive apa yung paspasagidan nak apa yung ngakit kita nak ti pangato pababa reactive kasi nga jar puro amin pangisip na amin ka namadi siyak siguro ti paspasagidan na pupadi kasi pa piling bida
Ada ko masirmon, feeling na, ay siya dajay, paspasigidan na po pade. Hihihi. Apa iya? Feeling sikat. Bakit sikat ka ba? Ajay, loser. May kawalo, uston. Amuda no ka ano, tiwiner, amuna no ka ano nga agsardeng. Tiwiner, amuna no ka ano nga agsardeng. Kasi dajay, deal or no deal nga ayam JTV. Hanam mo no ka ano nga agsardeng, kaya na mangabak. Kaya na umadupay, hala umadupay. Dajay, uston, umanay kanya dajan. At least sigurado dyan 300,000-an. Apay nga, tonto nagpala dyan, sayang urayam, ang mga numalam dyan 1 million. Nagbalinlak nga rin nga zero. Hey, nagawid sila mutam, ta subsub mo. Sigurado tatayin dyan 300, kaya't kukumangamayan dyan 1 million. Hangga map nag. Hangga map nag, sayang. Ado, ti agkamali ka nagbidot iti daytoy. Pagarupan tayo, ala, teged nga agasawa, ada jeda gris, ala, teged. Nagkurangan ti tiyempo kan panawan ngayon ti dayana da. Baron, idi makita da. Pinanawan da nga, arig di pa'y napusot, idi makita da, baron, makiasawan. Anya ti nagsagaba, ado ti kwartada, ng emotional, ti presyo na, emotional, nga panang tarabay di anak da awan. Oray nagadok kwartam, di ka meten binayabay kan inaiwanam di pamilyam. Oray nga ta kwartam. Pagarupan, nga no, ado ti kwarta, ado met ti kinaragsak. Naulaw kan. Saan nga gabot ado kwartam, isumeten ti ado ti kinaragsak. Hangkadi nga nagado nga baba nang nga kanayon nga maululaw. Kan madandanagan. Mga numabangkrap di kwartana. Kadatay tibalay na kamarmar ba? Thanks be to God. Awan ti problema. Ore panawak di balay ko, awan ti takawan da. Tay dakkel ti balay na nga nagado alikamon na. Gitay aso na ngay aywana na nga gwargwardya. Hanga makapanaw. Amangan no'y taray na di balay na. Lagi taong takaabay mo, malasin mo. No daritos na nga balitok na ta, sipo nga sipot. No dabag na nga nanginad taabay na, sipo nga sipot. Uri pa nagkomunyon, igiganan niya bagna, siksika o apo, nakahambag tinangina. Mananagan, ang mga nagpukaw. Hanga sigurado nga aduk kwartam, pagarupem, adumeten tiragsak. Hangkade, nga nagadunay wawa. Isungarod, kaya di kwa nagkakwa. Di kwarta tayo. Kwarta ti parokya. Hanga mapanjay bolo sa tipade. Tanodok kwarta na, pagano tirararamitan na. Kaduanan to ta ako like nga panagin inom, ngumapan di patay sinde, nalapas. Makita yo. Ngumado tinaywawa, idadok kwartanan, babainti titayting na. Idawang kwartana, 50 nagturod, itud ko sukatan to ti apo. Tatan, babainti. Basta, amom, no kaano, ti agsardengan jay babae, stop. Isardeng mon ti agbasol. Babae, isardeng mon, stop. Kaano ng agbalbaloy tayo? Uston Dati kinatangsit tayo, kinaimon, kinaapal nga imitip, kinamanagipapan, kinachismusa, kinaderep, kinasarimulyo, kinapalangguad, kinaamang, kinaayapaw nagado. Stop! Basta, stop. Tiwiner, amuna. Maupupay ka, hanggang pinagkumkumpisar, Tatan. Nyangay, nangabak kayon. Kukuhaan nyo, awatin nyo di premyo yun. Claim your prize. Nangabakan na po Isus. Ginunod na ti panakapakawan ti basol tayo. Ginunod na ti biyag para kada tayo. Nyapay na tayo bubraan tayo. Hagkuti tayo na. Hagbalbaliw tayo. Alahan tayo ti premyo. Hagbiyag tayo ay itisidong na. Tuntunan tayo hagbiyag tayo itisidong na. Hanga tila kumpurmi nga pagbibiyagan tayo. Tapno, winner. Yung ti sinyal ti winner, kunada, victory, kunada,
Winner ka ba? Loser. Winner? Loser. Nakaturog kayo? Gusto. Basta, nyamutan. Makamu kayo, no? 5 nga lawas, winner kayo, sumbreg tayo, iti Semana Santa, si papati, ti ayat ti Diyos, pamakawan ti Diyos, balay ti Diyos, winner. Santay nga, loser. Hanag kampanya. Kita ngayon, nakadadun to mga amin na kita, meaning na kita, sinyalyo niya. 1, mamati ak, iti Diyos Ama, Ama na kabalin amin. Ana marswa, iti langit kan naga. Mamati akmat kan Yesu Kristo. Mabubugto nga anak na kan apo tayo. At imao, teramid ti Espiritu Santo. Ini anak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa iti krus na tayo kit na itanim. Imulog itayan, dagiti natay. Nagungar, iti may ikatlong agaw. Yan kadagiti. Mamati akmat ti Espiritu Santo, patsikmat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrindanod dagiti sa Santo, ti panagapakawan dagiti basbason, kadarantumat panagungar ti bagi kan biag nagnanayon. Managayat nga Ama, inted mo ni Apo Isus nga anak mo, amaestro mi, pagtuladan mi, kabsat mi. Kas napakumbaba pasurot na, dawatan mi, aguguram dagiti puso mi iti ayat. Apo denggam kan paraburam dagiti tattaom kunatayo. Apo denggam kan paraburam dagiti tattaom. Agpaay iti Santa Ina nga Iglesia, tapno iti panangitultuloy iti agbiag iti daytoy a nariribok a lubong, masarakan na kuma ti adupay a pigsa ken tured a mangiwaragawag kadagiti napateg iti ebanghelyo kumararag tayo. Apo denggam kan paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno saan da kuma a maalukoy kadagiti panggargari ti lubong iti panangibaklay da iti misyon da ket agtalay na adda anapudno iti trabaho da. Kumararag tayo. Apo denggam kan paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti amin nga adda saad na iti gobyerno, tapno agtalain na edda anapudno iti trabaho da ket kanayon nga itandudo da iti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo. Apo denggam kan paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti may tugtugod a Kristiyano, nangruna kadagiti babae a may pagpagarup a magungundawayan, tapno marespetar kuma ti kalintagan na ket mabigbig ta kemda iti kagimungan. Kumararag tayo. Apo denggam kan paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti minatay tayo, tapno kaasyan idan ti Diyos, ket pakawanen na dagiti nagbiddutan da, ket maragpat dan tagnanayon agunguna sa dilangit. Kumararag tayo. Apo denggam kan paraburam dagiti tattaom. Apo mi adios, tulungan na kami agtalinaed na pudno kadagiti panursurom kan pagpatulad mo. Ikanakam ti tured mga ramid iti pagayatam tapno agdakkel ti iglesyam, kadagbalin na pudno iti panagserbi na ken ka, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amin o Apo, nga insagot mo,
Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Manakabalin amin na Diyos, insurom kada kami tina Kristiyan na pamati, denggan na kamkad nga adipan mo, katipaay mo adalusan na kami kumati, bilag dahito a sakrifisyo, gabukan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Puno na amay karikat trumbang anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanay na Dios. Kinayat mo agyaman kam ken kababaan ti panang parparit mi iti bagimi tapno materred ti kinatangsit mi ken kastapay amanayunan ti ilimus mi iti marigatan ket dayta kinamanang nga asim ti tuladen mi. Makidanggay kam iti di mabilbilang nga anghel itantanok daka ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakay daydayawam, Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, Husana iti kangatuan. Puno unay Apo, abig ka kinasanto, sikatigubuayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga ipaay mo ta Espiritu amang pasanto karagito adaton tapno pagbalinam ket ipaay mo ida kada kami abagikan dara ni Apo mi a Hesukristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sa ninted karagiti disipulos na ket kinanana alain yo ket mangan kay amin iti daytoy. Taray ito iti bagik, isomayawat to amay ipaay kada kayo. Kastama na kalpasan, daydi panang rabida, nangalay tikalis, nagyaman manan ken ka, saninted, karagiti disipulos na kat kinanana, alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Taray ito tikalis tidarak, darati baro ken agnanay natulag. Iso amay buyat to, amay pahay kada kayo kan itado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy apang ilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kanin ka panagungar, inakam insalakan, sikat tinanubot iti sangalubuan. Ti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadi ti saklang mo, kadagserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tadakam amakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysa nakam kumate Espiritu Santo. Laglagi pa maputi iglesia mi ti sangalubungan parayrayam tayat na Diyosan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlong obispo mi kan amin nga obispo kan papadi. Laglagi po amin na pimusayan awatam iday ti sidong mo apakakitaan daken ka. Ipahi mo mata kaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon kat makiranod kami kanenggasatan na Birhen Maria ina ti Dios. Kinagasat nga usay nga esposo na. Nagitinagasat nga apostol kan sa Santo ni San Pedro kalungsod kan amin anakapudno anagserbiken ka diti daga makikadkadwa kam tukadmet kadakwada amangitan tanok kan mangidaydayo ken ka gapu ken Hesukristo anak mo gapu ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy mi ken ka manakabalin nga ama
kami nadayaw ken gloria, ti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Dios, kas insuro ni Apo Jesus, amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw itoy, ti karen mi ti patinayan ng aldaw. Pakawanam dagiti utang mi akasmat, pamakawan mi ti utang dagiti mautang kada kami. Di nagambaybayan, nga mannugot iti sulisog, salaka na kamkat iti dakes. Isalaka na kami apo iti amin na pagdaksan, iti damasiyayat tagapiam kada kami, babaan ti tulong taasi mailisi kam kumay ti basol, kung may kanawa kami ti amin nariribok, kabayatan nga ruray may tinanamaan mi kinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kada kita apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gabukan yak, titad ko kada kayo. Sana rin iti basol mi ti kitam, rin iti pamati ti iglesyam. Katikas mayanurot iti pagayatan mi paimo asi ti kapyakan panagkaykaysa. Si kang agbiag kinagari, tignayan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, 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 kapya. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari nga may kakaniya, midi may sarasaom mapaimbag ton ti kamo. Cristo.